Seo Cromleac Thír nóna tír nóna tí muoide a haratha gan de gada agus sin rud tán siar chóirtha ón chláchaí sinnéaran agus mar sin tá sé beidir 5,000 bliain d'aois san áit seo agus sin rud atá Cromleac, Dalman, leaba dhiarmad agus cráine sin na haimnithe a thugtar chóra héad chóirtha mar seo tuama a bhíonn bhealach in sa bhéidir gur chuine daoine írsmí a go sinseir is tíon san seomra héin agus san am chéarna cinneal teampelbag mé daoine ceachtú seaarmanis agus roid an seoirt sin. Difras mó ón lár tógu agus an dóibhfuil si sa láta aniu an ná go mbeadh cairn clocha os a cheann nuair a bhí sé uair agus ar feadh na mílte bliain agus an sin bhuid daoine ina clocha agus bhain siad féimeastú fanne títhe thógáil agus bailí thógáil agus roid an seoirt sin. So Cromleac Thír nóine.